Horasma dihita. Say Tuhani mangalir damena dihita sa luhut. Tatangihom ma barita na ulin Jesus Kristus na pinatomutomo ni Nabadia Marcus. Asa dung nania liling na diula ko Jesus ma lao tuhuta Kapernaum. Jala terbigima naung dijabu ibana. Jadi toro ma marpungutusi pola sohasiata be rodi alamanna. Gabi dipabuwa ma tunasida hatai. Dungi Roma nama buwan sadahala Nasario tu ibana. Opa do nama ngusungsa. Alay dang hajonohan nasida ibana alani natoropi. Gabi diloha nama tarup ni inganan nai. Jara dung diukapi ditatama siani podoman hapiahan ni Nasarioni. Marnida haporsion nasidai Jesus ninna madok Nasarioni. O anaha nunga sesa akka dosami. Alay adong do hudulisi deba siboto surat akka nama dok di bagasan rohana sida. Nabuhado hatanion na mangali dibatado ibana. Sasara dibatado natuk manay sa dosa. Alay manigor diboto Jesus ma di bagasar rohana parhusarion ni rohana sida. Jadi didokma tuna sida. Buasa songoni pikiran ni rohamuna. Dia do umomo dohono tu Nasarioni. Nunga sesa akkadusami. Manang dohonon hehe maho buam ma podumami mardalam maho. Alay asa diboto hamu marhuaso do anak ni jolmai di tanoon manesa akka dosa. Didok ma tu Nasarioni au madok tuho hehe maho buam ma podumami lau ma muli. Jadi hehe do ibana pitor dibuat mak peruman nai lau tu balian dipanok noti nasida sude. Polatar halomong rohana sida saluhuna gabi dipuji mak debata akanin nama. Dang dung dope huida hami na songoni. Songoni mak barita nauli na pinatol has tuhita sadarion. Akadongan na hinaholongan. Ditiki madalani parangulut tas ganupari. Sipata orodohita madabu tu pardosaun alani hagaleota. Na mabek kita gabi marsahit. Dakirim jala tatagam niyam masa si songoni. Alay imajo turpu ni hajul maun. Marhite akan nama saya tutu olodo mabay gabi munggil haporsiaw jala hita madili. Barita na uli sa dariyon patol hasos sungod dia Jesus mabay tanda halongangan di tonga-tonga ni natorop. Naki didok adong opat halak mangusung sa halak na saryon. Marhite jala mamereng usaha ni naupat halaki. Ro Jesus madok tu Nasarioni. O anaha nunga sesa akkadusami. Padohano tutu tung masay bagas do lapatan manang artina. Jesus pamalupo parjolo ima partudion ni namarsahiti. Jala dung malum pertudion na gabi balum matutu nang pamatang na. Jesus perjolo sa halik mangilaw gogo jala patuguhon pertudion. Asa gabi margogo pamatang roha nang pikiran. Jesus na tahaporsiyay ima anak ni debata marhuwaso law manesa akkadosa nang sala ni jolma ditanoon. Alani akka dongan na hinaholongan. Tapatugu haporsyaw ta. Jadi baga sa kaporsyaw ng seret ni roha. Rohita tu ibana
lau majalo hasesaan ni dosa nang akka salata asa marhite hita petutu boy mam di bagasan las ni roha madalani ngolu siganu pari boy matutu hita margogo lau mangulahon akka ulauta jala boy matutu hita malum sian akka sahit na adong di bagasan dirita ganug. Jesus marhuwaso manesa dosa. Amin.